Oh, silau gitu, 12 minik kan. Ko alah mode ko, wak, malipek baju, mancuci baju, manggosok baju. Anak satu lo manggaduah. Nampak lai den pacin, ko nak amuah nyo dibaok main kalua tu dah. Nak amuah dibaok main kalua, gendong lah nyo, nyo lun pandai jalan lai doh, kok pandai nyo jalan, lah bajalan nyo surang tu mah, inyo di siko main nyo tu ah. Nampak lah nak amuah kalua-kalua main nak. Kan amuah nyo tu, udah barek kalempong. Awak nan kecek barek kalempong lah galak nyo. Nak amuah nyo kalua doh den. Baok lah ka situ dah, tambah lamo karajo den dek nyo ah. Surang sudah, ndak sudah dek e doh. Nampak nyo siko main nak amuah doh, jak tadi den baok kalua manangih nyo. Ndak do, do tu den mangakok sado. Tu ah fungsi udah di ati rumah ko. Ndak ka manolong den. Ndak, pailah pulang ka rumah amak dah, pailah. Ndak manolong dah di siko, cak barangkek kosong bana dah lai. Karajo-karajo je tadi, makan we alun den ni doh. Marokok we alun den ni doh. Karajo, karajo, cek dah. Marokok, marokok paralu dek dah, pitih rokok dah, den magiah mah. Nong lah dah lai. Sudah mancuci, lipek baju lai, makan lah den lu, marokok lah den lu. Ndak paralu dah makan doh, dah nyo paralu makan den, nyo anak-anak den. Udah nak makan dah baa doh. Lah, pailah baok nyo ka situ ah. Nah, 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 sakik den.